Bella a tutti ragazzi, sono Luke, siamo su Blur Continuiamo la carriera, l'ultima volta abbiamo battuto sto pirla di Ken E stavolta siamo qui su questa nuova sfida Che è preferito del pubblico Contro quest'uomo che sembra un Moscardelli in versione occhialuto con la bandana Quindi direi un pirla proprio E si chiama Raimer Completa 5 richieste fan, completa 2 corse fan Completa 4 obiettivi fan Vinci l'evento 5 con un combo fan x5 Perfetto E poi? C'è cos'altro c'è? Ok Allora vabbè iniziamo comunque con una gara a Los Angeles Sempre a downtown Queste sono richieste fan Compaiono sul tracciato durante alcuni eventi Passaci sopra per attivarle e ricevere un incarico Più sei rapido a completare l'incarico Più fan otterrai Completa l'incarico col maggior numero di fan possibile Ogni fan che otterrai verrà aggiunto al tuo ponteggio fan Ricorda Conquistare fan ti aiuterà a progredire nel gioco Perfetto Perfetto Quindi Una cosa utile Gara Stavolta siamo con la classe C Abbiamo Ah abbiamo preso un po' di macchine nuove Abbiamo la Supra E l'hammer H3 Oh è bello la H3 Carino Però la Supra mi piace Guardate che tubo che ha ragazzi Io scelgo la Supra ragazzi Mi piace un tubo che fa paura Ok La Rat Road è un'auto personalizzata con un sacco di cavalli Ma ha una scarsa tenuta Ha molto da offrire al suo pilota Ok perfetto Allora siamo in Los Angeles Downtown E ci sono queste richieste fan Adesso vedo che cosa riesco a fare E' un gran bel gioco ragazzi Lo consiglio E' troppo figo Cioè Il volume è un po' altino eh Eh grazie Stavo stordendo un orecchio Scusate un attimo Eccolo là Come richiesta fan fallita Li ho presi No ho mancato la Vabbè Siamo per i cancelli Siamo per i cancelli ragazzi Perché sennò Diventa un casino Mamma No Per evitare quella Merda di Ah Cazzo non riesco ad arrivare prima No La richiesta Ma vaffa culo Ragazzi Cazzo Andi la scia Dai Vasto Deficente Ma proprio adesso Doveva buttarmi la sorpresa Dai da lì Lala La schiava quella roba là Dai dai Un terzo Merda Sei un pirla Ma cazzo Allora Mamma mia Che liscio Ma se l'ho colpita Quel coso lì L'ho colpito Di anche Cioè Mi ciuli anche la No merda Dovevo colpirne uno Col turbo Eh Vabbè Io Ah A momenti Mi ammazzo da solo Ah Cazzo Levati Levati No Ah è l'ultimo giro Ok Perfetto Dopo si finisce Bisogna della vita Quindi Levatevi Ma cazzo Eh sì Questo mi spara Anche la mina E vabbè Bravo Poi qualcos'altro Ancora Non so Guarda Guarda Ti controrimesso Eh sì Vabbè Così muoio Bello Ho bisogno Della vita E nessuno Mi fa prendere La vita Bisogna E la vita Cazzo Lo capite Non vedo neanche Niente Dello specchietto Cazzo C'era La Salute La dietro Eccolo Eccolo Finalmente Oh Allora No ma No Devo rifarla Sta gara Ragazzi Ok La devo rifare È stata una buona gara Ma la devo rifare È stato un bordello Allucinante Più che una buona gara Però vabbè Ho fatto un cazzo E sta gara Non mi è piaciuta Faccio continuo E poi faccio È meglio No Non mi da anche Fatto Della merda Ok Ok ragazzi Allora Ho Ho bisogno Un attimino Di capire qua Perché è un po' più difficile Adesso questa serie Mi sa Questa serie sfida Che ho iniziato a chiamarle Serie sfida Da nel for speed Da run Perché prima Non le chiamavo Serie sfida Ma va bene Va bene Ok Dai dai Salta L'abbiamo già visto Andiamo A fare il culo Levati Reimer Che per colpa tua Ho perso Che bello Che è il mio personaggio Davvero Ciao Reimer Merda Ho spaccato tutto Qua Perfetto Mamma mia C'è un casino Allucinante Ah Levate Del cazzo Non sia Preso Ah Cazzo Ho preso anche il muro Però Ai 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 Brunta cosa Ok Un attimo Fatemi Amministrare Bene Qui Minchie In volo Devo avvicinarmi A qualcuno Come ripeto Ma io La becco Sempre Sta cazzo Di mina Anche prima Mio dio Che bordello Che è Sta gara Ragazzi Vaffanculo Ah no Eh sì Vabbè Sì vabbè Mi ho fatto riportare In pure i rumpi In pure i rumpi Vita Vita raga Come Do bisogno Ancora Della vita Ok Eccola qua Eccola qua Non ciulatela Perché vi ammasso Ok E cazzo E cazzo Ultimo giro Guarda E' un po' Ehm Oh Ehm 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 Ecco No vabbè ragazzi No davvero Non lo si può fare sta gara E' allucinante Oh Ho massacrato uno Merda che nescio Niente ancora Eh vabbè niente ragazzi Non c'ho poco da fare qua Vabbè dai ci riprovo un'ultima volta Che dite L'evento fallito Dai riproviamoci ancora Dai riproviamoci ancora Riproviamoci ancora Cazzarola ma ce la farò Ma non chiedo tanto Voglio solamente arrivare primo Solo che tipo questo gioco Sparano solo a me Ricevo Nonostante io sia decimo Ultimo Cioè ricevo sette O dunque Cioè non è che Mi colpiscono perché vedono che sono primo No Così a cazzo Loro colpiscono me Perché Gli sta sul culo Lassupra Boh Io non so com'è il Vincchio Poi No vabbè ragazzi È un casino Sto la gara Cioè È tanto Se arrivi in questo punto Guarda Eh vabbè Guardate che casino Guardate che casino Ragazzi Io davvero non capisco È un casino allucinante Sto la gara Perché c'ho un lampione Attaccato alla macchina Ok Allora io le prendo tutte Preso Ti bevi Maledetto C'era il casino D'alucinante Micchio Guardate No Cioè Sono proprio Cos'è che m'ha preso Cos'è che m'ha preso Spiegatemi No Adesso Davvero Seriamente Spiegatemi Cos'è che m'ha preso Vabbè C'è un perde Cos'è che m'ha preso Di nuovo Parte 2 Spiegatemi Cos'è che m'ha preso Adesso Perché O sono leso io Ci arrivo O non lo so Tu ti devi levare Dal cazzo Levati Perché mi ero tipo io Dai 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 Oh la corsa a cancelli L'ho fatta No Non mi serviva Vabbè Siamo ancora a secondo giro Dai Sono decimo però Figa Dovete levare Da cazzo Via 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 Ti veloce Io Maledetti Sì però Amici Colpiscono sempre me Ragazzi Sempre me Ma dai È passata in mezzo Alla mustang La mina Segno È passata in mezzo Alla mustang Ma stiamo scherzando Ma dai Lo schivate Eh sì Eh dai Ancora un po' Eh Menatemi ancora un po' Perché non è abbastanza Giuro Ancora un pochino E non ho preso nessuno Mandatemi a cagare Dai via dalle palle Via Forza Terzo Terzo Dai No Era l'arrivo Vabbè Niente ragazzi A me non la corsa a cancelli L'ho fatta È troppo difficile Sta gara Mamma mia È di una difficoltà Allucinante Io spero che non sia così Tutto il Io spero che non sia così Tutto il Tutta la serie Perché se no Diventa un casino Assurdo Ho superato il fan Ho superato il livello Micchia Sto per finire Vabbè Vabbè Completa due corse fan Ok vabbè Questo lo faccio Perché le corse a cancelli Le faccio sempre Cinque richieste fan Vabbè Si può fare Completa quattro obiettivi Che differenza c'è Tra Che differenza c'è Tra cinque richieste E quattro obiettivi Ah gli obiettivi Mi sa che devo raggiungere Il tot di Di fan Ok Vinci l'evento cinque Con un combo fan Per cinque Questo sarà un casino Pew pew Benissimo ragazzi Quindi spero che il video Vi sia piaciuto Mettete un bel mi piace Commentate Condividete Iscrivetevi Seguite il video canale E le playlist Ma soprattutto divertitevi Bella a tutti ragazzi Al prossimo video di Blur Bella raga Ciao